Хамӑр патра туса кӑларнӑ продукци паха та шанчӑклӑ. Ҫӗмӗрлери пӗр предприниматель патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курмасӑр ҫӗнӗ ҫӗвӗҫ фабрики уҫнӑ. Кризис тапхӑрӗнче предприяти мӗнле аталанать? Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Ҫӗмӗрле хулинче пулнӑ май ҫак предприятире пулса курчӗ. Ҫӗмӗрлери Борис ҫӗвӗ фабрики рынок вӑхӑчӗпе тан аталанса пырать. Предприяти пӗлтӗр кӑна йӗркеленнӗ пулин те районта ура ҫинче ҫирӗп тӑраканнисен шутӗнче. Кунта туса кӑларакан продукци вара пысӑк пахалӑхпа уйрӑлса тӑрать. Ҫӗвӗҫсем вун-вун тӗрлӗ тумтир ҫӗлеҫҫӗ. Фабрикӑра ҫитмӗле яхӑн ҫын тӑрӑшать. Малашне вӑл 2-3 ҫулта 500 ӗҫ вырӑнӗ тӑвасшӑн. Ӗҫ вырӑнӗ пысӑк. Хӑвӑртлӑхпа ӗҫлемелли ӗҫсем, ҫавна майӑн ӗҫ укҫи те ҫыннисен хӑпарса пырать. Ҫав вӑхӑтрах ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ пулсан, вӗсем 13% налог на НДФЛ тӳлеҫ Шумӑрлӗ, Ҫӗмӗрле хула бюджетне, ҫавнашкалах республика бюджетне. Эпир уншӑн савӑнатпӑр. Хамӑр енчен мӗнпе пулӑшмалла Андрей предпринимателе эпир яланах пулӑшнӑ, пулӑшма хатӗр тесе каласшӑн. Малашне предприяти производство хӑватне ӳстерме ҫӗнӗ майсем шырать, пурлӑхпа техника базине вӑйлатма палӑртать. Малашлӑхра таварсен калӑпӑшне тата хӑйсен лавккине уҫма тӗллев лартнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ пӗр тикӗссӗн аталанса пыракан ҫӗвӗ фабрикин малашлӑхӗ пысӑк пулнине каларӗ. Вӑл Мускаври тата Питӗрти фирмӑсен саккасӗсене пысӑк пахалӑхпа пурнӑҫлать. Апла пулсан Ҫӗмӗрлере ҫӗленӗ тумтире Чӑваш Енре ҫеҫ мар, Раҫҫейри ытти регионсенче те тӑхӑнаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Игорь Зверев.